ada yang bawa makin kawan lagi. Tapi super pentak mata ini. Ini guys, teknik baru memancing ikan sungai guys. Ini spotnya itu agak ngeri guys. Batang bambu, kita harus waspada pada serangan binatang buas. Oke guys, kita coba. Oh, babon guys. Oke guys, strike lagi guys. Ini kan mantap. Ikan hitam. Si mantap guso. Strike guys, mantap. Wih, mantap guys. Teknik dan kita hanya menggunakan bambu guys untuk cuma peda baru kita rekas keluar besarnya enggak kayak lucu. Ciao guys. Sama lagi hitam. Hitam.
sunyi guys. Oh, wih, aduh, pakai cara makan. Oh, bagi sama-sama ya. Oke guys, mantap. Aduh. Cari-cari ini. Sampai. Ini guys, strike. Tembak yang sebelah. Ini ada setengah muncul di sini. Tunggu tambah-tambah di penumpang. Tembak guys. Strike lagi guys, mantap. Ini guys, kita mancing di lokasi sungai kecil. Dan tadi tidak sempat direkam karena ada hujan. Dan ini hasil dari perjalanan kita hari ini, guys. Oke. Ini spot kita hari ini yang ini, guys. Oke, karena hari ini ada kendala hujan, jadi kita tidak sempat merekam video mancing kita hari ini. Oke, kita berjumpa lagi di lain waktu apabila ada kesempatan dan cuaca yang bagus yang mendukung. Ini guys, di area perkebunan guys. Bawa pancing dua, mengalih kampung langsung kapan-kapan. Iya. Tapi tidak apa kalau mau datang ambil Jo? Hah? Tidak apa mau datang ambil? Pak taruh di rumah. Terserah apa mana?